Shalom. Horas dihita saluhut na amang dainang. Tarlumobi, shalom amang pandita. Shalom. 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 Horas Shalom. dihita Shalom. salut na. Oras matutup. Oras. Oras matutup. Oke. Oras. Baik, dihita amang dainang, jupang dobihita di YouTube Advent Batak Ministry di Parsejaran Pasyahon. Ima Sikola Sabat Bahasa Batak. Uluan di Parsejarata maka ngoluhon patik. Ayat siya pilota tabegema tapangido ma harini amang pandita sitohang. Mauliate. Songo na siya pilot dihita di Minggon, imari pasajarata pasiahon, tersurat do di 2 Musa 20 ayat 22 sahat rodi ayat 20 toli. Songo noma padohana. Dungi nina Jehova matusi Musa. Songo nodo dohonomu tu halak Israel. Nunga di dahamu na hupakulingi hamu sian banua gijang di baheni dang jadi marakub au bahenomu debatang manang akka debata sian perak manang akka debata sian serebe songonima sahatni hataong. Mau lihat godang ma di amang pandita sitohang nama jahatang ayat siya pilota di Parsejarata. Noaing tapangido ma tangiang pamuhay tapangido ma pangidoan amang pandita silitonga. Martangiang mahita. Tangiang Tuhan Jehova debata nami na marengana di surgo. Hupuji jala hupasangap pami ho Tuhan dia pala di tikyon. Mangidu hami tuho dia ka sadarion nuaeng hami marpungu. Napatorakon ima persajaran sekolah sabat doho akana posong. Urupi hami doho to di porbadia asa aha na huatayo kami goi diatusi akka ruasmu na membegesa. Oma elek-elek nami marhite Yesus Kristus martanya kami. Amin. mau lihat godang di amang pandita silitonga bayang tangiang pamuhay di sadarion. Songon sabat butari dihita adong sada di Parsejarata ima didok sakap ni debata bangsona i marimbar sian akka bangso hamulingna dita ibana dolaho pajonjokon nasida gabi sada punguan hamalimon na di daulat na ni mangolu ditoru ni pangarajion dohot kuasana no ay marsyajar mahita amang dainang di channel Advent Batak Ministerium na di patorang na po ni Tuhan. Masuk mahita di Parsejarata di bagasan sa minggu ima di hari minggu na di patorang amang pandita sinambila. Adorang di patorang amang pandita suku-sukun di amang pandita ima suku-sukun na samurung dia do na dilehon hombar tu hatoban ni halak heber amang pandita pamunuan manang menghasiti pamatang di patorang amang pandita jo sautik mardongan mauliati. Shalom. Oras madihita salut. Shalom. Ras
diamo amanami inanami ruas nihoria manang di dia pe naumbege barita nauli marite persejarah sekolah sabat sian Advent Batak Ministry Channelon sai di pasu Tuhan mak. Mula tema ngadi buhay akan aposan Tuhan nakin sian persejarah sekolah sabaton marhite ayat siapilon dohot hari sabat botari tari permahita tu hari minggu persiajarata sian nama ruluhon makangoluhon patik. Di hari minggu uhum ni parpadanan. Takas lo taboton nunga diaturhon debata patik nai nagabe sada si perngoluhonotta. Di dolok sinai takas do di pasahat debata patik nai asa di radoti bangsona huhut na mangajari bangsoi asa mangatusi songondia partalian ni bangsoi dohotibana. Andorak sa di pasahat debata patik nai Zumolo do di dokibana di 2 Musa 20 ayat 2 Ahudo Jehoba debatam na paruarhok ko sian tano Mesir. Asa tung takasnya jatusi bangsoi debatado nagabe sada partogi di nasida haluaon na manugu-nugu nasida siya peratobanan. Jala debatado na margogoyhon nasida asatung margogo nasida mandalaton ngolu nasida gabe ngolu na badia. Dilehon do ruhut-ruhut ni patihi ikop parngoluhon nasida dibogasan ngolu nasida si ganupari. Dilehon debatado tu nasida patik parpadanan. Ido nagabe ulaon ni panguhumon laho mangaramoti akapatihi jala makangoluhot sa dohot sitong. Adong lodison di suraton sian surat ni Ellen White di Alpana Omega jilid sada halamat 364 nama naringoti rohani bangsoi dihukupi jala disegai perhatobanan dohot hasipele beguan. Ya. Dang rade nasida mangalehon mangulahon patik na 10. Apa tujuan ni debata na ikoni do perngoluhon nasida. Asa tung dia tu sinasida ahan na pinangido ni patiki. Donge dilehon maka uhum na mangihut tu nasida. Na patuduhon songon dia hadirion ni patiki. Patiki degari do panguhum ala salut nai di pajongjong di bagasan habisuhon naso habilangan. Jala saluhut ulaon nasida ikon na mangihuton ruhut ni patiki. Alaya dong do muse patik na pinasa ni debata asing sian patik na 10 nagabe si radotan ni bangsoi Israel. Ima songon na sinukuton ni amat pandita si manukali nakin uhum na sumurung dia do. Ya. Na dilehon hombartu hatoban ni halak heber. Taringot tu pamunuan manang na makaciti pamatang. Jadi mau tajahat itu di bagasan buku Bibel di 2 Musa 20 sada. Ya. Di 2 Musa 20 sada ayat sada saat rodi 32 di patorang tulisan songon dia dilehon debata aturan na asing. Asa unak tubuh niya kajahatan di tonga-tonga ni bangsoi. Asa iba nagabe patik parpadanan. Asa denggan asa dasip
punguani tertib ya bangsa ni di bata. Jadi di bayan mapatik perhatobanan ya. Contohnya di ayaton di patorang don si moladong manuhor sada hatoban bahwa halak heber di perhatoban may mana orang tahun. Alay dung di papituhon ikon dileha di mana haluaon. Bebas ya, merdeka. Alay molo maripe hatobane ripe dohot anak nai, ripe na dohot anak nai, gabe mangihut matuindukna alay anggo ibana bebas masyan perhatobanan. Alay molo didok ibana holong rohana diinduk nai, jalaikon dibayan ma perjanjian asa dihuton ibana aturan na, dibuan induk na ibana tu joloni malim asa ditura mapinggol na pabuahon na kong gabi hatoban may mana sa leleng dingoluna. Alay mo lo hatoban buru-buru asing di bayan siyan hatoban bawa ya. Alay mo lo na makaciti pamatang ya. Jala nama muno tapos tita dotong lison hatorangan di buku na badion na pabotohon. Molodong na mangopong jolma mate, ikom marutak ko sa ibana. Yeah. Molodong na mamuno amana mananginana, ikon marutak ko sa ibana. Yeah. Jadi borak do memang tu pamunuon. Yeah. Ikon marutak kosa. Yeah. Ido mana didok hosa ikon digati hosa ya. Hosa abul ni hosa, mata abul ni mata, ngingi abul ni ngingi. Jadi memang songoni matakas na patihi di pasa debata tu bangsa Israel ya. Alai molo dihaciti ya godang dua aturan-aturan non contohna molong sada halak na mardenggap pamatang, molong na marbada, jadi na marbadaon hona tu na mardenggap pamatangi, molo holan na marsahi do, ikon olo may mana mengganti rugi sadia na pinangido ni keluarga na mardenggap pamatangi. Alay molo mate do, poso-posoi ikotong do marutak kosaiban. Jadi songoni magodang ruhut-ruhut ni patik perhatobanan na pinasahat ni debata tu bangsa Israel alay tujuanna asa denggando perngoluan ni bangsoi asa dipos ya asa dasip perngoluan ni bangsoi. Jala patik perhatobananon dang boy sarupa honot itu di partikiata saunarion. Ay nung godang akanaung maruba ya hatoban di halak heber ikon di radoti do saluhut patihi jala di patuduhon debatado songon dia salak induk makaholongi hatoban alayang go di jama sonarion adong do dipaksa marang disiksa hatoban alayang go di luar na deba adong do nung dihapus be patik perhatobanane. Hape persejaratan laki mandok uhum na sumurong dia ima uhum pangaramotion di hatoban denggando di bande bata patik perhatobanane. Jala di lehon debatado tu halak Israel asa dihaholongi hatobanna. Tamalata jahay di 2 Musa 20 ayat 10 di dok songonon. Alayang go ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah de batamdoy. Dang jadi bahinon mudisi agia ahulaon.
nang ho nang anakmu nang borum, nang naposom lahi-lahi nang naposom boro-boro. Jadi naposo bawa naposo boro-boro na dong di jabo ni bangsa Israel ikon dilehon do tiki dinasida mangaradoti ari sabat. Ima holong ni rohani debata nang dohot tuhatoban. Argado di debata nakpe hatoban. Jadi alani ikon tongma ta argai ngolu ni jolma di jamata saunarion. Jadi debata mangaliho patik naon, patik na denggan don tu bangsona, bangso Israel, asa unang adong lomo-lomo, mamunu, makaciti nang dohot pamatang, ay tung denggando aturani. Jadi tersongonima amak pandita, na boy pasahaton nami di persejarat di hari Minggon, Tuhan na mamasu hita salut. Mau lihat godang ma di amang pandita sinambela untuk takas di patorang di persejarata di hari Minggu. Nuaing pasatami ma persejarata di hari Senin ima yang di patorang amang pandita sitohang adorang di patorang adong suku-suku songono amang pandita akka parange dia do amang pandita na dipapatar di bagasan akka patikon jala songon dia asaboy kami mengatusi akka na saya tong mahiton Advent Batak Ministrio Mardongan Mauliate matutu dia mata perdengar bahasa songon inang di pendeta Simanuk Kalit na mga leotik na uli na rin kanon lao manopihi sian hatani Tuhan margita pasajarat ta sekolah sabaton khususnya di hari Senin. Ngata para teatehon nakaning amat tapadita sinabela patorakon taringot tupatik. Nakaning ia uluan ni pasajarat tadi minggon taringot tu makanguluhon patik. Jala di hari Senenon ibado godang nai patik. Mono taberenggo di pasajaran non taringot tu hata patik. Ayah harus sebetulnya patiki. Mau lihat ma tutuhani diledo di ita sada pangatusion taringot tu patik ni debata. Ia patik ni debata patudu ho dirina rosa betul. Songo dia dirina. Totu dirinai ipaturu do habur jonna di paturu Tuhani do marite patiki taringot tu holongna di paturu Tuhani do marite patiki taringot tu haulionna hati goranna dohot parsauranna maradopo kita akan ajaran. Jadi ido alana di paturuhot tuhat tade batado patiki alani dengan ibasana do di ita colma perdosa. Di bagasan dengan basani de batado ia jarot tu hita akap paruhumon songo dia mangadopi akka jolma na marhadomuan tu akka ugasanna. Jala monotamereng do di 2 Musa 22 om takas do di patorang tu si godang na iya kapatik tuaka taringot tu patik tako-tako dohot uhum narwa na asing songoni ino yang kapatik upicang ruhut harorangon taringot tu paranak ni hepeng na maraterbak ko dohot haramunon gulang tahe akapatik na ipaturu tu si saluhut nai na patorak ko tu hita asadong akka hadengganon dohot keteraturan di hitajon. Jadi suku-suku niamat tapadita si manukalit nakani akka parange dia do di papatar di bagasan akka patikon. Jadi memang menurut tajahan nakaning di 2 Musa 22 ayat 10 sampai 27 memang tu macegejang do sautula patiki di son di ayat 10 alai bodo mukit cahawono kutu hita song sada gobbaran taringot tu patik nana yang si ulah hononnya kahita akka jolom irok di sosongno di ayat 10 molo di dormai manangise na merbaju naso oroa dope jara diakupi modom ikko pitor lehononna bolina tusi
jala buatonna bahen jolma. Alai molo majua situ tu amana mangalehon boru tu ibana dibangun nama hepeng marguru tu godang ni boli ni na berbaju iba songon na perjolo dan jadi panguluan boru-boru namar hapandean ikon bunuon do manangise na pasarokon ibana modom tupinaha ikko siap ponotodo manangise na mamele de batasi leban daholan tu Jehovah ibana mamele dan jadi sosahanmu halak dagang manang rupaonmu ibana ay halak dagang do nang hamu na jolo di tanah Mesir dan jadi rupaon boru-boru nama baru manang anak lumang-lumang molotung diri hona sida molotung dirupa hona sida gabe mangangguhi nasida tuau saya datangi honokku do anggu-anggu nasida jadi di hita na mangihuton siaran Advent Batak Ministrion memang sifatnya ono do hita mungkin suku-suku di rohat tataringot to akapatikon song negudang akka rumang-rumang na adong rumang-rumang na kaning tuaka duli-duli na madromay sa na merbaju song oni manak kaning satorusna nunga kabereng ruhut-ruhut niya kapatiki alai inti na di sokku bereng di pasajarat tadi arsenon ia akapatik ni debata mangarahut meragam parang odonopong akapatik natabereng nakani noktajahan nakani saluhut nai mangarahut meragam parange adong uhum na khusus asa unang manorui manang pailahon dongan jorma ima muse na mangihut dungi dang di halomohon ibana adong hajahato na songo dia perumang ima tinipatik na nilaw ni Tuhani dang lomorohan di mata adong hajahato na songo dia perumang di bagasan tengkan basana debata mamareso parange ni se parange ni hita ka jolma parange di rohani jolma ya na merdosa jala manyopi hagiot perdagingon gitu. Jadi ido alana patiki di lehon asa sudena jolmai ikot toktong diramoti asa toktong demak haja hatoni sudah ditaluhot jala parsaoran di tongah-tongah di jolma denggan di pajongjo hati goran dot holong ikon mangaramoti sadok pabain ido sebetulnya tujuan manangna makko mapanguluhon patiki asa adondo sudena ru nyaka hadengganon dihita di bagasa permuleto jadi hubereng mono tapayuti do pasajarata tarlumobi di arsenenon odo lapatanna godak pe patiki alai sudenai lau tu hadengganon lau tu hatigoran lau tu hatiuron lau tu hademakon din jolma ngolu talmobi lau mabuah kita manaluhon akka hajahaton nanong di pikiran jadi sayang giat mahita saluhut nang di permulat tadi hari perkudio taraduti ma saluhut akka rasa patik nang di lewat tuhatai itu hita asa mangodu hita di tanoon di bagasan hademakon di bagasan hatigoran jala di bagasan hademakon ya hadengganon na sada do na asing lumobi mardame sonak kita saluhut lau mamuji pasangapon guarni Tuhani jadi saya marparange mahita marparange na sitong marparange na denggan marparange na demak marparange na totong mabain las ni roha asa marhitei saluhut na hita boy tonang suharibu-ribuan di ngoluta si garupari tahat rodi ari na nang rorope songonima sautik pasyajarata na boy hupasa di arsenon uhud madok Mauliati godang ma di amam pandita sitohang na patorakon parsajarata
di hari Senin. Sanggia mai boy ta ulahon di bagasan rohata. Noaing tamasuk ma persejarah di hari Silasa. Ima di patorang amang pandita M. Hutasoi. Suku-sukun di amang pandita. Dalam dia do amang pandita na noaing si bahenon ni debata laho patuduhon tano parpadanan. Di patorang amang pandita Josotik mardongan mauliate. Mau lihat amang pandita Yesi Manukalit di baik kamu sada suku-sukun dala dia do nanaing si bainon ni debata lau patudukon tano perpadanani on dienek do sia 2 Musa 20 tolu 20 saha rodi tolu dala dia manang ahado dalan ni debata lau patudukon ima tano parpadanani. Dia do tano parpadanan. Jala dia do dalan ni Tuhan. Lau mangaleon tano parpadanani. Jolo di patuduk. Ise akka nadi tano parpadanani. Alai didok di ayat 20 di 2 Musa 20 tolu. Sono mahatana. Idama sai suruh kudo suruh-suruan sada di jolom asa diramuti ho di tongah dalan jala di togi hokko saha tu inganan naung hupadiri di ho tano parpadanani ima tano kanan nanaing dipadiri debata tu bangsa Israel alai jolo parjolo disuruh sada suruh-suruan mamulus dungi di ihuton bangsoi alai hama didok dia ya 20 sada sai jamoti madirim dia rupanna jala to gihon tangihom masuarana unang tung alo hamu ibana aidang marpemuati rohana diaka pangalasyo munai ay di bagasa diri na do kuarhu di dokon jamoti madirim nin artina dirita tapasaha tu depata songo bangsa Israel naujui jamoti jamot jala bigi suara tangi ho suara ni debata molodang ditangi ho suara ni debata ahana masa molo ditangi ho suara ni Tuhan ahana masa dia 22 alai molo ditangi hokko suarana nasaroham jala dipatu paho sude nahudoki jadi au mangalo akka alom jala au manosak akka namanosakko tumacai taburo suara ni debata manang janji ni Tuhan idokon alai molo ditangi hokko suara ni debata molo ditangihon aha balosna jidok kondison au mamangalo alom ale molo so ditangihon akka alona marmusuhon manang manaluhon dos do tuhuna jala diri pasor debata suara ni debata ikut ditangihon pola doa sien nasa roha sien nasa hati-hati mangi hutut debata Jehovah
Alai moloso di huton idama ninna de bata. Dabonna akka uhu. Alai adong sisi na tabu didok dison molo di oloiho ditangi hoko suara ni de bata. Au mamangalo alom. Au mamanosak akka na manosak konin. Molo mardala suruaki di jolom jala ditogi hoko masuk tutano ni halak amuri. Dia do tano parpadana ni horowa. Ima tano na diinganan ni halak amuri. Halak het, halak perisi, halak kanan, halak hevi, dohot halak jibusi. O diingani don, ima halak kananom mangingani, uta kanan, manang uta perpadanani, nanang lenon ni debata, tubang Israel. Jaladang lo jana sida marporang, ay debatado marhunaki, debatado marah. Menaluho sudah kamusuna. Alai ingot suara ni Tuhan aha. Molo ditangyo ko suara ni debatanin na. Aha suara ni Tuhan. Aha jajina. Aha podana. Di ayat 24. Dan jadi homar sobatu debatana sida. Ayah ada hora debatana sida. Halak het, halak peris, halak amuri, halak jibusi, halak hewio. Debatana sida ima gana-ganan. Makana didok dison dan jadi homar sobat tu debatana sida. Jala dan jadi oloammu nasida. Jala dan jadi bayanommu songo binain nasidai. Ikon redep ponommu situtu nasida. Jala ropuhammu situtu gana-ganan akka pinauja nasida. Songo dia halak het. Songo dia halak piriso. Marso batu gana-gana. Om mana dihagigihon ni dia bata. Suara ni dia bata madoko nasotupa. Marso bahu tu gana-gana. Nasotupa ho mardongan tu halaka. Tu halak kanani. Doh marbadan. Ainunga di pasobu dia bata 470 tahun bangsa Israel di pertabanan. Asa jolo sikop saluhuna dosa ni halak kananon baru pedi siap perdebatan digatima gabe bangsa Israel mangingani hutai manang tano perpadanani. Alaya dong syarat nanakingan ikon begeum musuaran itu molo ditangi hokko jalaunang marsobat tu gana-ganani debatama sude mangari pasun halak kanano. Jadi suruh-suruhan ni debata dijulu dihuton si worngin dipatudu debata puasona ima tiangati syarian dibait tiang ubun asalinggom na sida unang mohopa borhat suruh-suruhanon borhat bangsoy ihuton. Jadi tuhi take dijamat dan waingo molo tatangihon suara ni debata nasa sahid nasotuba taai molo tatangihon tai huto suara ni debata nasa akamara nang api subia ni sibolis lewat ditangkis dang hona hita ale molo tatangihon do suara ni debata molo dak tatangihon mabaur mahita diri pason hona on nakaningan nung nahujahan di 2 Musa 27. Alai ikon oloammu do jahuba di batamuna. Jadi pasu-pasun nama sagu-sagum dohok tapiammu jala
pasal poku aka sahit sian tonga muna. Auma sada janji ni di mata. Ikon tauloi ninna hata ni di mata Jehovah jele di pasu-pasu ma segu-segutta. Doi si panganotta. Amse si inumotta. Jele dona saka sahit. No engot tamereng ragamnya kasahit. Aka kanker, tumor, segala macam. Dangolo mangihut to puda ni debata. Ai puda ni debata marhitep kahai pason. Par kesehatan tong do ikut dihuton. Alai di dot debata pasu-pasun na masih panganotta sinumotta do takasahit pedi pada holang masih kita. Alai ta ingot ikon mangoloi debata. Ima suku-suku ni amang pandita semanuk kali naki sungo dia mapatudukson bangso kananani manang tano parpadanani. Jadi syarat nanaking kumbang oleh debata ma manaluhon akka musuh-musuh halak Israel. Jadi om managabe persejaran nabuh 4 orang di hari Selasa namadok debatado namandunugu bangsa Israel patudukon ima halak kanan nagabe inginan ni halak Israel. So ini memang pendeta nami mau lihat ma. Mulai tegodang ma di amang pandita M. Hutasoit na potorakon persejarata di hari Selasa. Nuain talanjuk ma persejarata di hari Rebo ima di patorang amang pandita Silitonga. Ada orang di patorang, orang suku-suku di amang pandita. Songon dia do amang pandita Sasitongna. Parbinotoan ia disada tiki sogot hatigoran i mangurupi hita laho mangadopi naso hajahaton nataida sonari di tanoon. Asaboy mangatusi hami namangiton Advent Batak Ministrion di patorang amang pandita jo sautik markdongan mauliati. Shalom, horas marita sa sudena. Horas. Jala bohita pajupang muse ima di siaran Advent Batak Ministry na mempelajari hita sian pelajaran sekolah sabat da Palatikyon. Molo hita begin nakinin hatorangan ni sian amang pendeta Sinambela nunga tung masetakas itu tu di papoto tu hita ima tu persejaran na pembukaan ni. Songon sada suku-sukun na di patorang ni amang pendeta si Manukalit, songon dia do hasitong na parbinatoan iya sada tiki sogot hati gora ni mangrupi hita lao mangadopi na sahajahaton na tahida di sonari di tanoon. Saudara-saudara, na halungan di bagasan Yesus Kristus, memang molita jaha di buku persejarata idok na berjudul Mata do Adul ni Mata. On sada aturan na adong ditiki bangsa Israel, ima ditiki si Musa na memimpin. Molita jaha di buku Keluaran 21 ayat 24. Mata do adul ni mata, ipon do adul ni ipon, tangan do adul ni tangan, pat do adul ni pat. Omma nadidok na prinsip lex talionis. Alay na sering disalah artihon sebagai balas dendam. Sebenarnya nasian konteks asli na napabuahon ima guarna prinsip hati goran na menutuhon batas ima guar istilahna proporsionalitas tu pisang-pisang. Sebenarnya saudara-saudara, iko kita bedahon do ima patik ni debata dohot aturan di parnguluan di bangsa Israel. Kita boto. Molo patik ni debata ima tulisan na sian debata langsung na ditulis
jala di lehon tu si Musa ditiki di Gunung Sinai. Alai molo aturan hitaboto ima taringot tu hasomalan ni akka jolma napaboho tu hati gorani. Nakinin nunga hubege di patorang amang pendeta si Nambela taringot tu situasi na terjadi ima di bangsa Israeli. Jadi saudara-saudara, mulai tabereng ditiki aturan na berlaku na di bangsa Musa tu bangsa Israel beda dot patik. Memang nunga luar biasa hajahato di zaman sonarion. Ala ikon hitaboto bahwa di sana tiki ikon hitaboto masudi akka jolma na mangulaon hajahato ni anong do hukuman na. Yesus pe napaturakot tu hita. Ya, diamu akan na mabigi persejaran sekolah sahabat apalatikyon. Mulai tajaha siang tulisan ni nadidok Yesus di buku Matius 5 ayat 30 lalu 140 lalu memang agak gajang. Alehulala daksala mulai tabigi hata namandok. Mata do adul ni mata, ipon do adul ni ipon. Alayau mandok tuhamu na Yesus. Una alohamu na jahat. Moladong nama mastap hurumu siamumi, tanehon manang hurumu siambira. Moladong na naing mambain sindir tuho, lau membuat ulosmu atenana dohot baju-baju di ibana. Mula dong manang ise na manggugui ho na mandongan ibana sapal uloy ma ibana dua. Lehon mamangido tuho unang tudali na naing marsali tuho. Dibigi hamudo hata naman dok. Holong maroham didongami hosom madi humusumi. Alayaw mandok tuho hamu. Holong marohamu tumusumuna tangokon hamu ma akka napa berburu hamu. Ayat 45. Asa tunggabe anak ni amamuna na di banua gijang hamu. Ay di pabisar do mata ni hari tu akka parohan ni jahat. Nang tu nabuna. Di paro do udan tu parohan na tigor nang tu nageduk. Alay molo holong rohamu na holan di akka na makaholongi hamu, dia maupamuna. Gari akka si jelobeo do dang songoni ido di bae. Dia do hasurum ngamuna molo dengan hatamuna holat tu akka dongamuna. Gari akka si peledebu dang songoni ido di bae. Aito paplalu do Jesus. Ipe ikon sunden gando rohamuna songon amamuna na di bodo gijang na sunden gan rohai. Saudara-saudara mulai taberang di bagasan portibion nuaing dangadong hati goran. Imay do Jesus ulaon hati goran dohot hasitongan. Hati goran ikon di pajonjong ala ikon hombar to patik di debata. Di bagasan mulut tasunarion. Gabila sada perlu pemikiran di hita. Boha nunga hita pajonjong hati gorani hombar to patik di debata. Mudah-mudahan do sianaka haturangan na hubayan di tikion di hita. Molo di bagasan mulutta ikon hita ingot ma poda ni Jesus. Asa anggiat hita mengului patik na dilon debata tu hita di bagasan mulutta. So ni majolo hata na woy bainoku haturangan di persejaran na pratikyon. Anggiat manian bodia tu si hita dohot to di porbadia. Mulai ate madohonon. Amen. Oleh te kodang ma di amang pandita Silitonga napatorakon persejarah di hari Rebo. Ya, sanggia mai iboi lawan di bagasan nguluta patik di Tuhan. Baik, masuk mai di hari Kamis. Ima di patorang amang pandita Purba. Nah, suku-suku dia amang pandita Purba. Dia sambing do amang pandita akadalan natarbahen hita sianari tuari laho marsyajar maka holongi songon na di paretahon tu hita. Boy hita asa boy hami dohot hita saluhut na mangatusi suku-sukun di persejarah tadi hari Kamison.
Mardongan Mulyati. Mulyati matutu di amang padita sa manukalit di suku-sukun ng pinasahat na jalahora sa madihita saluhna na mangyuton at penbatak ministry. Didikyon pasayarata di hari Kamis na maruluan may pamaloson. Ngatong dinggan naking di patorang aka napuson ni debata mulai sa gidyang naking sanari parjulo naking satu na pinasaan niya mga padita silitonga di dia may naipaingot taringot ni namang huton patik ni debata ditikyon so suku-suku yang padita sa manukali nakingan di sabing do akadalan na kita siyan ari-tuari laho marsiajar makaholongi songon na diparetahot tuhita. Bison atong tikosbe parsejaranon molo tabuka di parsejaran ari kamison idokko digijang songonon. O dienet sian Rom 12 ayat 10 sia. Hamu aka hinaholongan. Unang hamu marlulu. Pasahat hamu marimasi tu debata. Ay tasurat do. Diau do pamaloson. Au pe mamaloson ninna tuhani. Damang dainang. Yero nabu si pasejarata. Di namang ulahon. Gando pari. Di namang ihuton pati ni debata. Di soni rokon. Satro di debata pajongjokon hatigoran na sokal situtu sonarion. Ido ulaon ni aka panguhum di Israel Narobi. Lao patuguhon patik jala pajongjokon uhum na sitong. Uju masa hajukaton loho buga. Di soon gunang do molo tapasajari jala nong tajaha. Gunang do jolma na pajongjokon uhumon. Pajongjokko patikon. Kalau di pasejarah ni lokon dang songon hadirion ni debata dang songon hadirion ni patiki molo dienet mangihuton hatana naibaen balga ni ate-ate naibaen mohab ni ate-ate jadi dang arong behorom di bagasani Yesus dada nalam mangalo hadirion ni upa dohot uhuman dang nagabe idokot debata molo manako jolma dang diuhum. Molo mangalaku jolma dang diuhum. So paddo niya padita silitongan nakingan. Do takamang padita na igijang mata gati mata ngadol ngati galo sudikon iko dibalos dang nagabe di pamati di batay dang nadagabe mangalo di bata to si. Ale di balik ni hatapatik dohot uhum adong manian holong. Di barito Jesus mamaritaon hita asa gabi sudenggan. Amamuna di banwagidjangi na sudenggan rohana. Songod dia do hita gabi sudenggan songod di batay holong na makarikoto dili sa dili do parangi bolon ni di bata. Damang dainang dianggo pasajaranon ipolana di hita na perlu dibaga sa patkiano di pasajaran hari kamison ima di na mangulaho patik di nalaho mangulahon uhum unang mataulahon lam makarikoto tu dilita sa dili uhum do patikon ikanawoy pasonakon dongat tajolma tan lubobi ikoboyo pasonakon ima debata ang nagabi hala pasonakon dilita sa dili do ima na niulaw ni aka bangso na parjolo na say mga iton tudilina sa guru tulong manirohana sude nasa patiki. Dibaga sa partikenon pasato ita damang denang na manguton at bata ministry dia donalo si ulahonota ari-tuari dinala mangulahon uhumon taulahon may unang mga hutot tudili alay babaen asangapon di kon ni debata jalaboy jolma na taulaho patikon boy dapotan parsaulion di panulot da akka patikon. Om masotik hatorangan na boy pasahat marlongan Mulyati.
Mau lihat godang ma di amang pandita purba na patorakon persejarah tadi hari Kamis. Noaing asa sikop persejarah ta tapangido ma rimpunan imana dibayan amang pandita Tampu Bolon. Baik, shalom madita saluhna. Mau lihat tema nung saat kita itikyo di pangaripunan ni persejarah sekolah sabata di mana merjudul Makanguluhon Pati. Mau lihat tema di amang pendeta manukalit nang memimpin di mulanan nakaning baik na parjolo pasaton hatorangan uhum ni perpadanan amang pandita sinabela lalu godang naik patik nani pasa ni amang pandita sitohang lalu sakap ni debata di mulana nani pasa ni amang pendeta utasoid jala mata do abul ni mata nani pasa ni amang pendeta silitonga bahkan na terakhir nani pasa ni amang pendeta purba ima pamalosan. Ita saluh na amang dainang pemirsa YouTube Advent Batak Ministry. Perlu taboto. Ia makanguluan patiki maserikot. Didok di persejarata. Adong na mangaleon patik, adong na mangulahon bahkan na makanguluhon patik. Patik na pasahaton totu mangatu silapatan ni patik na dipasahan. Idoalana takas taboto debatado na pasahaton patiki. Patik ni debata patuduon hadiron ni mana sendiri. Buah hadiron ni debata ima haburjon holong na haulion na hati goran na bahkan dohot pa maresoan na maradopon hajahaton ni manusia na dibahan ni saduk manusia. Songon badian ni patikia suang songonido nang dohot habadiaw ni debata na mga lehon patiki. Asing siyan manopa inganan bahen tungulu na tarpaso-paso patikipe mangurupi hita. Pangurupi di hita asa maluwa hita siyan hamaguan dohot siyan mara. Mangurupi patuloy terok kita. Jadi tapasa molo hita pasangap pod debata dongan jolma dot argani penguluanido nagabe bagiatta sian pati nai. Surat ton ni naposon Tuhan Ellen G. White di Alpha Omega jilid 8 halaman 667 songonon. Si paluan na badia martahi manongos pangurupion molohita maka lungut toni di bagasan pengulut tahun. Dalan laho tu banwa gijang di perbediai bogas ni patna. Ganup rungga na mangarunggai patta nunga mangarunggai patna. Ganup silang na niapeo tu ita nunga di tian ibana di jolota. Jahoba mangalos akka partongatongan laho paradihon akka todi tuhada meon tiki parukilani ma partikian naborat di bangsuni debata alan ima partikian ta tuganup na porsia na tigor manatap tugijang jala marhita porsion margugu mahita marnida halibotongan perpadanan na mangaliati ibana. Jadi dita salu na damang dainang pemirsa Advent Batak Ministry. Ta bain mapatiki mangolu di bagasar rohata, mangolu di bagasan hadiriota. Asa inoroni tarida ma ia salu nahita bule nagabian akun debata. Jala debata na mga leon patiki dang borat nagabi ulahonot tamariti-hiti gugu nasyan ibana. So ni mapangaripunan ni persejarah sekolah sahabat makanguluhon patik
nabuhi hupasa tita paledikyon mardongan mauliate. Shalom. Shalom. Maulay tegodang ma di amang pandita Tampu Bolon na bayan rimpunan di hita di persejaran pasiahon. Nawaing tapangido ma harin ni amang pandita utasoit tangiang panipuli. Kepada di mah martang yang mahita. O Tuhan debata Jehovah na di surga. Ditikyon nunga marsiajar kami sian persejaran sekolah sabat na pasiahon. Homale Tuhan na mengajar-ajari kami. Lopok koma persejaran turohan kami marhite todi perbadian. Asa boy di ulahok kami jala marlas niroha kami mamuji pasangat poko Tuhan. Sudeno BG channel Advent Batak Ministrion pasu-pasu male Tuhan. Ramoti jala urupi diganuk ngulu si ganupari. Marpamuati mahole Tuhan dia kadosa-dosa pangalisun nami. Asa terjalo kami holong mudoh pasu-pasum na naik silehono mutuganuk pamele Tuhan. Porseado kami tuado pamu na hodole Tuhan Yesus Kristus na neng ro mangalap pami akana porsia tugu kami sahat Tuhara jaumu saleleng nileleng na. Atok Tuhan Oma elek sobanami tuado pamu jakom matang yang namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Maulay tegodang ma di amang pandita M. Hutasoit bayan tangiang panipuli di persejarata. Maulay tegodang ma di sude napo si Tuhan amang pandita si Tohang, amang pandita M. Hutasoit, amang pandita Silitonga, amang pandita Sinambela, amang pandita Tampu Bolon, Dohot, amang pandita Purba. Maulay tegodang amang pandita. Maulay Tuhan masu-masu di ita salutna. Tuhita amang dainang na sa tatong manghiton Advent Batak Ministrion, unang lupa hita. Unang lupa hita, man-like, subscribe, dohot, membagihon, tu akadongata asa YouTube Advent Batak Ministrion. Boy mangatusi di persejarata Sekolah Sabat Marhata Batak. Kami mandok tuhita salutna, horas. Horas madi kita salutna.